Ce tutoriel est une extension du patron Pétunia. Il permet de transformer la blouse d'origine en robe tour de cou doublée. On la monte ensemble, pas à pas. Pour réaliser cette robe, il vous faudra le patron de Pétunia et une toile de coton pour un effet waouh ou une viscose pour un effet aérien. Pour cette version, j'ai choisi un tissu à sequins de chez Rascol. Vous aurez également besoin d'un voile de coton en doublure, de thermocollant et d'un bouton à queue d'environ 10 mm de diamètre. Les métrages sont indiqués dans la barre d'infos. Dans un premier temps, nous allons mettre de côté les pièces 4, 5, 6 et 7 qui ne serviront pas dans la réalisation de cette version. C'est-à-dire la manche devant, la manche dos, le poignet et la fente indéchirable. Tout d'abord, nous allons apporter quelques modifications au patron. Sur l'empiècement, ajoutez 5 mm à l'emmanchure et 5 mm en bas de l'empiècement. Puis sur le buste devant, nous allons ajouter 5 mm en haut, 5 mm à l'emmanchure et 30 cm en bas du buste. Idem sur le buste dos, nous allons ajouter 5 mm en haut, 5 mm à l'emmanchure et 30 cm en bas du buste. Mais nous allons retirer 5 mm au milieu dos. Cette pièce se découpera alors au pli. Enfin, nous allons créer le volant en traçant un rectangle de 70 cm de long sur 10 cm de haut. Comme la robe est doublée, voici la nouvelle nomenclature pour couper vos pièces dans le tissu et la doublure. Tout d'abord, nous allons préparer les empiècements devant. Par du haut gauche et droit, placez l'endroit de l'empiècement en tissu contre l'endroit de l'empiècement en doublure et épinglez le milieu devant. Entre les deux empiècements de droite, placez un lien plié en deux pour réaliser la bride. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de chaque couture. Retournez les empiècements et repassez en faisant rouler la ligne de couture légèrement vers l'intérieur pour une invisibilité totale sur l'extérieur. Ensuite, nous allons former le buste devant. Sur le haut du buste devant, piquez 2 fils de fronce de 5 mm de longueur de point. Piquez un premier fil à 5 mm du bord, puis un second à 15 mm du bord sans faire de point d'arrêt ni au début ni à la fin des coutures. Tirez les 2 fils arrière de fronce afin de froncer le haut du buste devant jusqu'à la longueur du bas des empiècements. Placez l'endroit du bas des empiècements contre l'endroit du haut du buste devant et épinglez. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de la couture. Et repassez les valeurs de couture vers l'empiècement à la vapeur uniquement sans écraser les fronces. Enfin, réalisez les mêmes opérations avec les empiècements et les bustes devant en doublure. À présent, nous allons assembler le buste entier. Placez l'endroit du buste dos contre l'endroit du buste devant et épinglez les côtés. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de chaque couture. Repassez les valeurs de couture ouvertes. Et réalisez les mêmes opérations avec les bustes devant et dos en doublure. Maintenant, nous allons assembler le tissu et la doublure ensemble au niveau des emmanchures. Placez l'endroit du buste en tissu contre l'endroit du buste en doublure et épinglez les emmanchures. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de chaque couture. Réalisez une piqûre morte en ne piquant que la doublure et les valeurs de couture ensemble à 2 mm de la précédente couture et sans prendre le buste en tissu. Enfin, repassez les emmanchures sur l'endroit. Ensuite, nous allons ajouter le volant en bas de la robe. Placez les deux volants endroit contre endroit et épinglez les côtés. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de chaque couture. Repassez les valeurs de couture ouvertes. Et réalisez les mêmes opérations avec les volants en doublure.
Puis, placez l'endroit du volant en tissu contre l'endroit du volant en doublure et épinglez le bas des volants. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de chaque couture. Retournez le volant et repassez en faisant rouler la ligne de couture légèrement vers l'intérieur pour une invisibilité totale sur l'extérieur. Enfin, piquez 2 fils de fronce de 5 mm de longueur de point. Piquez un premier fil à 7 mm du bord, puis un second à 15 mm du bord, sans faire de point d'arrêt, ni au début ni à la fin des coutures. Tirez les 2 fils arrière de fronce afin de froncer le volant jusqu'à la longueur du bas des bustes. Puis placez l'endroit du volant en tissu et en doublure contre l'endroit du buste en tissu uniquement et épinglez. Piquez les 3 épaisseurs à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de la couture. À présent, nous allons fermer la doublure au niveau du volant. Retournez la robe par l'encolure et au niveau du haut du volant. Placez l'endroit du buste en doublure contre l'endroit du volant en doublure et épinglez tout le tour du haut du volant au niveau de la première piqûre. Piquez dans le sillon de la première piqûre ou à 8 mm du bord si vous n'êtes pas à l'aise avec les piqûres sillons. Faire 3 points d'arrêt au début et à la fin de la couture. Et retournez à nouveau la robe par l'encolure pour la mettre à l'endroit. Enfin, nous allons assembler le col officier à la robe. Thermocollez le col en doublure. Placez l'endroit du col en tissu contre l'endroit du col en doublure et épinglez tout le haut du col avec l'arrondi. Piquez à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de la couture. Dégarnir la valeur de couture à 5 mm, crantez les arrondis, retournez le col et repassez en faisant rouler la ligne de couture légèrement vers l'intérieur pour une invisibilité totale sur l'extérieur. Puis, placez l'endroit du col en tissu contre l'endroit du buste en tissu et en doublure et épinglez l'encolure. Piquez les 3 épaisseurs à 1 cm du bord en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de la couture. Repassez les valeurs de couture vers le col et repassez le bord libre du col en doublure de 1 cm vers l'intérieur. Rabattre le col en doublure vers l'intérieur pour fermer le col. Et épingler les vides bien bord à bord. Et sur l'endroit du col en tissu, piquez à 2 mm de la première couture en faisant 3 points d'arrêt au début et à la fin de la couture. Pour terminer, supprimez les fils de fronce visibles et sur le milieu devant, en symétrie à la bride, fixez le bouton à queue de 10 mm sur l'empiècement devant. Et voici, votre robe Pétunia est prête à être portée. Bravo pour cette réalisation, j'espère que ce tutoriel était clair et précis. On se retrouve bientôt pour de nouvelles cousettes. À très vite!